Hey guys, it's me Hasi. So I feel so refreshed, woke up around 6 a.m. and prayed, and then I exercise කරා පොඩ්ඩක්, ඊට පස්සේ and then I washed my clothes and also I got a good bath. Suddenly I feel so refreshed, I'm going to get ready to face my day. So honestly, psychology වලත් කියනවා to improve your mood, serotonin and dopamine release වෙනවා when we move our body, A dopamines release වෙනවා කියලා කියනවා. So serotonin ඒ වගේ දේවල් release වෙන අපි අපේ body එක move කරන්න ඕනේ. And also අපේ mind එක relax කරගන්න, obviously අපේ soul එක මේ දේවල් relax කරගන්න we should meditate, pray කරනවා නම් pray කරන්න, ඔයා භාවනා කරනවා නම් භාවනා කරන්න. So මම ක්‍රිස්තියානි නිසා I pray to God and I talk with my God and prayer request වලට අපි pray කරනවා. ඊට පස්සේ we start our day. It suddenly you feel a difference. ඔයාගේ life එක change වෙනවා කියලා ඔයාට තේරෙයි. ඒක තමයි ඕනේ. අද දවසේ ඔයාට හිතෙනවා නම් ඊයේ දවසේ ඔයා නිදා ගන්නකොට නිකන් මාර අමාරුවෙන් වෙනසක් වෙන්නේ නෑ මගේ ජීවිතේ කියන ෆීලිං එකත් එක්ක ඔයා නිදාගත්තා නම් maybe you just need a refreshment in your life. දැන් ටිකක් නැගිටලා, ඔයාගේ God එක්ක කතා කරලා, මෙඩිටේට් කරලා, God එක්ක මෙඩිටේට් කරලා and God will talk to you through the scripture. ඊට පස්සේ හොඳ වොෂ් එකක් දාගත්තාම suddenly you feel alive and ඔයාගේ ස්ට්‍රෙස් එක ඒව නැති වෙලා යන්නේ නෑ, but then you feel refreshed. ඔයාට අලුත් රිෆ්‍රෙෂ්මන්ට් එකක් ඇඟට දැනෙනවා. So just try it. මං කියනවට පොඩ්ඩක් try කරලා බලන්නකෝ. And also අපි ඉතින් social media වල දවසක් කාලය ගත කරනවා. ඒකෙන් පොඩ්ඩක් ඈත් වෙලා just stay with the nature and you will feel a difference. Before I start our day, scientific gone. That's it for today. Have a good, great day to you all. Bye bye.